Ka Volkswagen Touareg on nüüd värskendatud ning tootja sõnul on see nüüd veel luksuslikum ja mugavam, mis paneb mõtlema, kuidas teha niigi mugav auto veelgi mugavamaks. Touareg ei ole kunagi olnud kole auto ja ma peaks ütlema, et isegi see viimase põlvkonna mudel on iseenesest väga hea näinud välja. Ja nüüd tehti sellest siis mudeli värskendus ehk siis facelift ja selle facelifti puhul on siis muudetud ära see iluvõre. Nüüd on iluvõrega siin tulede all, tuled on kitsamad ja mis kõige tähtsam, nüüd on ka auto laiust läbiv LED-riba, mis on Volkswageni sõnul just see, mis muudab Volkswageni premiumlikuks. Uued on ka kaitserauad, uued on ka väljadisainid, uus on ka vedrustus, nüüd on võimalik saada ka 4 ratta pööramist ja auto tagaosas on ka uued tuled, uus LED-riba, mis on ka jällegi kogu auto laiuses. Ja muideks, Volkswageni logo on taga ka valgustatud. Tootja sõnul on Touaregi pagasiruumi mahuks 655 liitrit, mis on muljetavaldavalt suur. See on 5 liitrit suurem kui Audi Q7 ja 15 liitrit suurem kui Volvo XC90. Kui tegemist on pistikhübriidiga, siis siin katte all on akupakk ja siia katte alla ei saa ühtegi asja panna. Sellel diislil on aga siin katte all päris palju ruumi ja sinna saab ka suuremad asjad ära peita. Lisaks on võimalik istmerida edasi-tagasi nihutada ja seljatoe nurka muuta, ehk siis tekitada veel rohkem pagasiruumi mahtu siia. Kotikinnituskonksud on olemas, siit hästi lihtsalt saab seljatoed alla klappida, seljatoed käivad 40-20-40 suhtes alla. Ja mis mulle kõige rohkem meeldib, see kate sõidab iseenesest eest ära. Seega, nii kui ma selle luugi avan, saan asjad siia sisse tõsta ja jalaviipega selle luugiga kinni panna. Valikus on peamiselt 3-liitrised V6 diislid. Baasmudel on 170 kilovatti ja siin on esindatud võimsam 210 kilovatti ning 600 Newtonmeetrit arendav diisel. Pistikhübriid R-mudel arendab elektrimootori ja 3-liitrise V6 bensiinimootoriga 340 kilovatti ja 700 Newtonmeetrit. Kõikidel mudelitel on 8-käiguline klassikaline automaatkast ja muutuva jaotusega nelikvedu. Tänu lisavarustusest leiduvale õhkvedrustusele on võimalik väga kiiresti ja kergelt muuta Touaregi sõiduomadusi. Ja kui ma selle sportrežiimi lülitan, siis iseenesest see auto muutub mõnusalt sportlikuks ja konkreetseks. Aga kui ma vajutan selle jälle komforttasendisse, siis see auto on ääretult pehme ja mugav. Kui selle autoga kiiremini sõita sportasendis, siis see tunned ennast väga kindlalt rooli taga. Rooli tunnetus on hea, nelikvedu pigem on natukene kohati selline turvaline, ehk siis alguses tunned natukene esivedu ja siis, kui sa täiesti põhja vajutad, siis tunned, kuidas tagumine ots hakkab õrnalt libisema või siis kui sa ei oska seda ennetada, siis see ammustab natukene rohkem ja kiiremini. Ja seda peamiselt tänu sellele, et see mootor on madalamatel pööretel natukene uimane. Ja teine asi on see, et see 8 automaatkast tegelikult töötab väga hästi, aga mingitel hetkedel on ta mõtlik ja tahab ikkagi kõige kõrgemat käiku hoida sees, et olla jällegi võimalikult ökonoomne. Aga kui sa suudad kõik need ennetused endale selgeks teha, siis see auto sõidab tegelikult iseenesest väga hästi. 0-100 kiirendus on sellel võimsamal diislil natukene üle 6 sekundi, seega sa ei jää kuskil hätta. Lihtsalt pead arvestama, et möödasõitudel on kerge viivitus just siis, kui sa alustad möödasõitu. Siin tagaistmel tegelikult ruumi on piisavalt, põlveruumi on küllaga, pearuumi on küllaga ja iseenesest see on selline avar ja õhuline. Istme põhi on pikk, istud natukene kükakil, aga sa tunned ennast mugavalt. Lisaraha eest on võimalik siia saada ka oma kliimapaneeli, käetugi on olemas. See on paraja kõrgusega, parajalt suur, aga siin keskel on topsi hoidjad. Seega, kui sul on kohvitopsid siin sees, siis sa tegelikult käetuge väga mugavalt kasutada ei saa. Ja kui materjalidest rääkida, siis siin tagaistmel on ikkagi üsna palju sellist kõva plastmassi.
Juhi koht on visuaalselt soliidne, armatuurlaud on kõrge, istumisasend madal, sõiduasend mugav, istmed suured, mugavad, laialdaselt reguleeritavad, saad külgtugesid kokku pressida, et sa ikka siin istmes ilusti kinni oled, aga muidugi enamus asjad on ju ikkagi lisavarustus. Uus suur ekraan, multimeedia on nüüd natukene lihtsam, natukene kiirem, juhtmevaba Apple CarPlay'ga. Uus on ka see, et siia alla on tulnud selline Touaregi kiri koos valgustusega. Digitaalne näidikute paneel, hästi selge pildiga, hästi lihtne, väga kergesti loetav. Puutetundlikud nupud rooli peal ei ole just minu lemmikud, ei ole just kõige mugavam kasutada, aga harjud sellega ära. Visuaalselt armatuurlaud näeb välja justkui nagu oleks nahaga kaetud ja õmblused ja puha, aga tegelikult kui sa katsuma hakkad, siis tegemist on kummja materjaliga. Ka keskkonsool on nüüd pehmem, siin on küll nahalaadne toode koos õmblustega, mis siis muudab ka selle auto justkui premiumlikumaks, ägedamaks. Ka siia uksepolstri peale on jõudnud selliseid õmbluseid ja natukene rohkem pehmemaid materjale, aga ikkagi kõva plasti leiab ka siit suhteliselt palju. Ja keskkonsoolis on tegelikult hästi mugavalt lahendatud korralikud topsihoidjad, juhtmevaba laadija, suur käetugi, käetoe sees piisavalt suur laegas ja tegelikult kindel laegas on ka parajalt praktiline. Seega üsna selline lihtne ja ka samas soliidne auto. Samas igapäevasõidus on Touareg mugav ja siin on ruumi, siin on hea väljavaade, peeglid on suured, tagant aknast näed hästi välja, iseenesest vaikne ja selle uuenduse raames on ka see auto igatpidi mugavamaks muudetud. Ehk see õhkvedrustus on pehmem, nelikroolimine jätab autost väiksema mulje ja erinevad ohutusabilised. Ma ei saaks öelda, et need perfektselt töötavad ja just nii ohutusabilised kui ka sõiduabilised. Nimelt on sellel autol topograafiline aktiivne püsikiiruse hoidja, mis loeb pidevalt kiiruse piiranguid. Ja kuna kaardirakendus on vigane, siis ta loeb neid kiiruse piiranguid valesti. Seega ära imesta, kui sa teinekord sõidad näiteks Männikuteed linnasiseselt ja auto leiab, et seal on kiiruse piirang 110 kilomeetrit tunnis. Kahjuks tänasel päeval ei ole võimalik seda funktsiooni autol välja lülitada, aga Volkswagen ütleb, et kohe-kohe jõuab ka kohale uus tarkvara uuendus, kus siis tekib see võimalus, et seda kiiruse piirangut välja lülitada. Järgmine asi on see, et sellel autol on väga head HD LED esituled. Need näitavad nii kaugele, et ma isegi ei mäleta, et mõnel teisel autol oleks need nii kaugele näidanud. Küll aga on jällegi sellel LED-ide ümberlülitamise loogikas kerged apsud sees ja teinekord kipub see auto vastutulejaid pimestama. Aga jällegi Volkswagen ütleb, et sellele autole tuleb tarkvara uuendus ja selle saab korda. Mis puudutab siis selle auto mürataset, siis tegelikult ega siin väga midagi kuulda ei ole. Jah, akendest on kuulda teiste autode müra, aga samas kui sa pikemaid maid sõidad, siis rehvi müra kui sellist pole kuulda. Ja iseenesest ka need Ergo Comfort istmed on pikemaks sõiduks väga mugavad ja massaažifunktsioon annab ju ka selliste mugavust juurde. Samuti on ka sellel autol öövaatluskaamera, mis on minu arvates üks vägevamaid asju, mis on automaailma tekitatud, aga kahjuks kõik seda ei paku. Ja samas see lisab nii palju turvalisust juurde. Ehk siis, kui ma sõidan pimedal ajal, sellisel hetkel, kus ma tean, et on palju ohtu just metsloomade puhul, siis see öövaatluskaamera tuvastab need metsloomad palju kiiremini kui näiteks minu silme. Kuigi ma ütlesin, et see auto on vaikne, siis tegelikult see V6 diiselmootor natukene ikkagi vibreerib, natukene on seda mootorimüra siia salongi kuulda ja start-stopist ei ärka see auto näiteks nii kiiresti üles ja nii vibratsioonivabalt, kui teeb seda Mercedes või BMW. Ja sellise hinnaklassiga auto puhul just selliseid asju eeldakski. Mis puudutab selle auto kütusekulu, siis tootja sõnul peaks saama keskmiselt VLTP standardi järgi 8,1 liitrit 100. Ja mina sain oma tavapärasel sõidul 8,8 liitrit 100.
ja nüüd selle auto hinnaga on selline lugu, et baasmudel maksab 74 000 eurot. Selline hästi varustatud võimas diisel maksab umbes 101 000 eurot. Seega mängib see auto väga palju sellisel mänguväljakul, kus on ka Audid, nii BMW-d kui ka Mercedesed. Ja just sellises hinnaklassis Volkswagenil mängida on iseenesest üpris riskantne. Kui ma võtan hinnaskaala, siis Q7 on oma baashinnalt tegelikult 10 000 eurot soodsam kui antud auto. Ja kui ma võtan võrdlusesse Volvo XC90, siis XC90 on põhimõtteliselt samas hinnaklassis. Ja kui ma võtan nüüd võrdluseks konkreetse auto varustuse ja hinna, siis selle raha eest on tegelikult võimalik juba osta BMW X5 või Mercedes-Benz GLE-d. Uuendatud Touareg on nägus mugav ja praktiline auto, aga kõrge hinna tõttu on keeruline konkurentsis püsida.